water yako juu. Weka juu. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, kwa living water kuna watu wanaenda kupona ghafla. Kuna wengine na watuma kwa kazi zao ghafla. Wengine wanaenda kuanzisha biashara ghafla. Wengine operation yao inakuwa cancelled ghafla. Bwana Yesu, wengine wanazaa salama ghafla. Wengine walikuwa wafungwe jela, ninawafungua ghafla. Wengine walilazwa wanatoka kwa hospitali ghafla. Wengine wako na miscarriage kwa tumbo inaisha ghafla. Wengine wanatoka na damu non-stop inasimama ghafla. Wengine wajawahi na siku za wamama inakuja ghafla. Bwana Yesu, wengine wajawahi shika mimba wanashika mimba ghafla. Wengine kuna shida ya tumbo wapone ghafla. In the name of Jesus. Wengine walirogwa na uchawi. Uchawi ishe. Uchawi ishe. Uchawi ishe. Uchawi ishe. I bless you. I bless you. I bless you. I bless you. Wanaotaka shamba, wanaotamani kujenga, watamimina mahali pa kujenga. Wanaotafanya biashara, watamimina mahali pa biashara. Na wanaoumwa na meno na macho na tumbo, Bwana Yesu, watakapotumia saa hii wapone na wapone na wapone. Chochote ambacho mioyo yao inatamani, wakitumia living water, nimegeuza ni damu yako. I set them free wanapoitumia. In Jesus name, I bless you. Amen.